Esto es un poco de todo. Este video fue modificado utilizando inteligencia artificial y computadoras que utilizan aprendizaje profundo, y muestra las maneras extrañas en las que piensan estos sistemas, como las características de la voz humana que aprenden a generar y además las imágenes que intentan encontrar y que ponen sobre el video original pero que en realidad no están ahí. Esto es lo que pasa cuando un perro invade un partido de fútbol y en total tardaron 7 minutos en sacarlo de ahí. En China hacen estas galletas de arroz que calientan y presurizan en una máquina y cuando están listas las saca disparadas. Él es Yuer, que creó este artefacto que dispara piezas de Lego con aire comprimido a velocidades supersónicas y el daño que pueden causar es sorprendente. Por cierto, si te interesan este tipo de cosas, realmente te recomiendo que visites su canal con el enlace en la descripción. Here you can see what it did to this 1-inch wooden board. Amazing. Thanks and bye bye. Este video muestra todo el proceso para hacer una canoa utilizando un método tradicional. Lo interesante es que toda la canoa es una sola pieza de madera de un tronco al que le quitan el relleno, aunque claro, esto suena mucho más simple de lo que en realidad es. Este es su primer vuelo en este vehículo volador eléctrico que él mismo construyó y que le tomó muchas horas de trabajo y alrededor de $10,000 completar. Aunque la verdad, viéndolo funcionar, creo que valió la pena. Este es por mucho el mejor método que he visto para crear pelo que se vea lo más natural posible utilizando una impresora 3D. Okay. Ah! Come here, lion. Roar! There we go. It's a very stylish lion, that's for sure.